Perasaan ini kamar ini bukan kamar Carlota, Am. Pak Guru. Ah. So ganteng saya? Eh, so botak, eh? Iyo. Pak Guru, minta kali kasih Pak Guru uti. Sa tau Pak Guru makan kacang. Kiapa tau tu Pak Guru makan kacang? Iyo, sa tau. Sedangkan tadi pagi saja tu Pak Guru deng Ma Puti da makan nasi kuning. Sa dapa tau. Minta pantau dari mana torang di sini ada dudu-dudu di sini? Dari sana. Dari mana? Dari pa satu kamar-kamar itu sana. Sedangkan orang di sini saya mo dudu samua, mo dapa lia. Sedangkan di sana saja, mo dapa lia kamari. Oh, kamar Carlota itu. Kalu tu Pak Guru tidak percaya, sa mo ka sana, baru sa mo sapa tu Pak Guru. Coba. Tunggu. Pak Guru. Oh, iyo, Am, depe kamar ini kamar Carlota. Eh, tu Pak Guru mo tes, ah? Tu Pak Guru mo tes, tunggu di situ, ah. Oke. Tunggu, Apren. Oh, iyo, Am, ta pantau samua di kamar sini, eh, ada barapa tetangga. Perasaan ini kamar ini bukan kamar Carlota, Am. Oh, pantasan ngana tau, ngana dapa lia tu Pak Guru dudu di sana, di teras Pak Guru. Iqbal! Eh, tu Pak Guru dapa lia uti, ta pantau samua ngoni di sini. Ini kamar pemantau. Ih, jauh skali, eh. Gaga, Am. Pantasan samua pergerakan di Pak Guru dengan orang-orang di sabla ngana dapa tau. Oh, iyo. Ternyata ngana pe kamar bukan kamar Carlota. Bagaimana Pak Guru pe penilaian tentang kamar itu? Kalau menurut Pak Guru, ngana pe kamar itu memang tataru di tampa yang sangat strategis.